tidak yakin bahasa Melayu itu boleh digunakan untuk mengungkapkan hal-hal tinggi, soal pentadbiran, undang-undang, ilmu, sehingga timbullah. Datuk setuju ada pandangan mereka yang mengatakan bahawa bahasa Melayu ni tidak ada nilai intelektual, dia tidak ada nilai komersial. Maknanya bila mereka nak bercakap sesuatu yang berbunyi intelektual, mereka kena tukar ke bahasa Inggeris. Ini yang dikatakan oleh almarhum Profesor Hussein Alta sebagai minda terjajah. Tanah ini menggunakan bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba ngajak teman-teman untuk melihat sebuah video dari Malaysia yang berjudul Kerajaan Gagal Memartabatkan Bahasa Melayu. Seperti yang kita saksikan tadi ya, ada sedikit cuplikan. Alasan-alasan itu tentunya banyak mungkin ya. Salah satunya bahwasanya rakyat ataupun warga Malaysia tidak yakin dengan bahasa Melayu yang mempunyai nilai intelektual. Itu salah satunya saja teman-teman ya. Oke, dan seperti apa kita akan lanjut untuk melihat videonya, dan kita akan berkomentar sedikit nanti. Jangan lupa teman-teman bisa like dan subscribe channel ini. Melayu sebagai lingua franca dalam dokumen rasmi kerajaan, hubungan diplomatik, bahkan dalam perkembangan ilmu di alam Nusantara. Namun, identiti bahasa ini mula hilang di buminya sendiri sejak era penjajahan sebelum 1957 sehinggalah hari ini. Dianggap ketinggalan bagi sesetengah golongan elit yang lebih lunak berbicara bahasa Inggeris. Agenda bahasa Melayu juga kian dipertikai sehingga menjadi kontroversi melatari sosiopolitik negara. Persoalannya, adakah kerajaan selama ini gagal memartabatkan agenda bahasa? Atau wujud satu gerakan terancang yang mahu ubah identiti negara yang bersendikan bahasa Melayu, termasuk dari pihak kerajaan sendiri? Untuk perspektif malam ini, saya bersama dengan seorang tokoh bahasa, Datuk Dr. Awang Sarian, untuk membincangkan topik memartabatkan bahasa Melayu. Datuk, setelah 63 tahun kita merdeka, bolehkah saya mengatakan bahawa kerajaan gagal memartabatkan bahasa Melayu? Untuk berlaku adil, saya kira saya tidak berani mengatakan gagal 100%. Tetapi ungkapan yang biasa saya gunakan ialah berlakunya keadaan pasang dan surut. Pasang pada saat pemimpin kita beriltizam tinggi. Dengan iltizam tinggi, sebagai contoh pada zaman Tun Razak, sewaktu Menteri Pendidikan Tun Pating Abdul Rahman Talib menggerakkan peralihan sistem sekolah Inggeris kepada sekolah kebangsaan, itu melahirkan jutaan lepasan sekolah kebangsaan yang membuktikan kemampuan bahasa Melayu menjadi bahasa ilmu. Dan inilah lepasan kebangsaan yang jutaan itu yang menjadi tenaga penggerak pembangunan negara dalam bidang apa? Teknologi, bidang pendidikan, pentadbiran, kehakiman, segala bidang. Dan itu keadaan yang pasang. Demikian juga dalam soal pentadbiran, undang-undang sebagainya. Tetapi keadaan itu kadang-kala surut apabila ada pengenalan dasar dan program seperti PPSMI, pengajaran sains, matematik dan bahasa Inggeris, yang menyebabkan pencapaian pelajar kita merudum. Cita-cita untuk menjadi mereka lebih fasih dalam bahasa Inggeris, lebih hebat dalam sains matematik, ternyata gagal kerana program itu bukan program yang tepat. Bahkan berlaku kemerosotan pencapaian pelajar dalam sains matematik, bahasa Inggeris, dan di peringkat antarabangsa, PISA, TIMSS yang menguji kecekapan pelajar kita sains matematik pun ternyata merudum. Nah, ini keadaan pasang surut ini saya kira yang perlu diberi perhatian oleh kerajaan supaya kita jangan sentiasa surut. Mesti sentiasa air itu biar pasang senantiasa. Ya. Bagaimana pula dengan tahap penguasaan bahasa Melayu di kalangan rakyat Malaysia? Kita lihat setelah lama merdeka masih ada lagi rakyat Malaysia yang tak fasih berbahasa Melayu tu. Itu saya katakan secara mudah, ungkapan saya, semua pemilik MyKad dan MyKit atau semua pemilik kad pengenalan Malaysia itulah pemilik bahasa Melayu. Sewajarnya kalau di luar negara lain, kefasihan dalam bahasa negara atau bahasa bangsa itu menjadi prasyarat untuk menjadi warga negara. Oleh sebab tidak di Malaysia. Dalam pelbagai ada.
yaitu Oke, sedikit penjelasan dari Profesor Awang Sarian ya. Mengenai bahasa Melayu di Malaysia dengan segala permasalahannya, di mana bisa kita ambil poin di sini bahasa Melayu belum bisa dijadikan sebagai bahasa sains, terutama juga matematika. Karena di sana juga masih menggunakan bahasa Inggris ya, khusus dua ini teman-teman ya, sains dan matematika. Dan banyak warga negara yang notabene sudah menjadi masyarakat ataupun penduduk Malaysia yang tidak fasih berbahasa Melayu, terutama dari orang-orang non-Melayu. Dan ini akan menjadi masalah ya dalam soal bahasa di Malaysia yang menetapkan bahasa Melayu sebagai bahasa negara, terutama untuk persatuan dan kesatuan negara di masa depan. Setiap orang yang menjadi warga negara Malaysia perlu menguasai tahap minimum, artinya faham, boleh bertutur. Faham itu tahap minimum. Tapi yang minimum pun ternyata tak tercapai. Misalnya sewaktu dulu ada program PLKN, ya, latihan khidmat negara. Kajian dibuat, lepasan SPM di negara kita ada yang tidak faham bahasa Melayu. Di kampung-kampung baru pun banyak. Tetapi saya juga selalu mengatakan berlaku adil. Ini bukan soal kaum, bukan soal keturunan. Kerana ada juga orang Melayu sendiri yang sama dia tidak fasih, tak cukup fasih, ataupun malu-malu, tidak yakin bahasa Melayu itu boleh digunakan untuk mengungkapkan hal-hal tinggi, soal pentadbiran, undang-undang, ilmu, sehingga timbullah. Datuk setuju ada pandangan mereka yang mengatakan bahawa bahasa Melayu ni tidak ada nilai intelektual, dia tidak ada nilai komersial. Maknanya bila mereka nak bercakap sesuatu yang berbunyi intelektual, mereka kena tukar ke bahasa Inggeris. Ini yang dikatakan oleh almarhum Profesor Hussein Alta sebagai minda terjajah, the captive mind. Minda itu pikiran ya, pemikiran milik ya. Asing itu yang mampu. Minda itu kalau bahasa Indonesia pikiran. Khaldun, Malik bin Nabi dan banyak sarjana, iaitu apabila kita Pemikiran. kehilangan rasa bangga dan yakin pada milik sendiri, itu yang terjadi. Sedangkan bangsa-bangsa besar, saya ada pengalaman 5-6 tahun ditugaskan oleh kerajaan di negara China. Mereka sekarang penguasa ekonomi utama dunia, tapi mereka tetap unggul dengan bahasa Mandarin sebagai bahasa kebangsaan, bahasa negara. Terhadap bahasa asing, China jelas di universiti tempat saya ditugaskan sekarang 120 bahasa asing diperkenalkan, tapi mereka tak pernah berganjak tentang peranan bahasa negara, soal pentadbiran, pendidikan, undang-undang, media massa dan tempat awam. Pergilah ke negara China, sukar untuk kita dapat melihat bahasa asing itu utama seperti mana di negara kita. Di Jerman, saya pernah menjadi profesor pelawat 2 kali, dan ternyata Jerman pun masih tetap teguh. Perancis bahkan ada undang-undang yang lebih kurang bunyi undang-undang Sorbonne yang membolehkan badan perancang bahasa itu mengambil tindakan undang-undang. Misalnya sebuah syarikat yang tidak mengutamakan bahasa Perancis dalam web itu didenda sekian ribu euro. Arti tindakan tegas begini yang saya kira perlu kita contoh di Malaysia. Supaya dia bahasa. Berbalik kepada isu kefasihan bahasa sebentar tadi, bolehkah kita menyalahkan sekolah vernakular? Saya kira bukan soal, sekolah vernakular itu ada satu kata-kata angkubah, satu variabel. Tapi bukan itu satu-satu faktor. Faktor paling penting saya kira pertamanya soal di sekolah kebangsaan sendiri pun ada kelemahan itu. Jadi artinya pertama yang dikatakan pembudayaan, pemupukan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, bahasa budaya tinggi, bahasa sosial. Adakah bahasa itu hanya cukup di sekolah? Di luar sekolah, orang mula pergi dalam konteks penggunaan bahasa yang cacat merbah, bahasa rojak, bercampur aduk. Sebahagian juga mungkin kerana terpengaruh oleh media, oleh budaya asing. Maka ni bagi saya ini harus dilihat dalam satu kerangka besar perubahan minda masyarakat melihat bahasa negara itu sebagai suatu tanggungjawab sosial, bukan sekadar untuk lulus SPM, untuk melayakkannya dapat pekerjaan ataupun pengesahan jawatan.
Di negara-negara lain, pengalaman saya Korea, Jepun, Jerman, Perancis, Cina dan sebagainya, mereka sangat menekankan soal keutuhan. Tidak yakin. Oke, teman-teman ya, demikian ya sebuah ulasan video yang berjudul Kerajaan Gagal Memartabatkan Bahasa Melayu. Ini video dari Malaysia yang membahas tentang persoalan bahasa Melayu. Memang persoalan bahasa Melayu di Malaysia sampai sekarang masih terus ya dirasakan ya bagi para pemerhati bahasa tentunya di sana. Karena bagi mereka merasa bahwa bahasa merupakan identitas suatu negara, merupakan jati diri suatu negara. Tapi kondisi bahasa di sana tidak seperti yang mereka harapkan. Banyak hal yang menyebabkan faktor demikian. Tidak yakinnya masyarakat Malaysia dengan bahasa Melayu yang tidak punya nilai intelektual dan tidak mempunyai nilai komersial, dan banyak banget dari warga Malaysia, tidak itu Melayu, tidak itu warga Cina dan India, yang tidak fasih berbahasa resmi negara ya. Dan juga ada banyak hal ya, seperti sistem sekolahan di sana kan ada sistem vernakuler. Yang jelas hal ini menunjukkan jurang antara kaum ya, menunjukkan kesenjangan antara kaum yang di sana. Bagaimana tidak, karena setiap kaum itu mempertahankan bahasa ibundanya sendiri-sendiri ya, dan mengabaikan bahasa negara. Itu jelas terjadi di Malaysia. Kalau di Indonesia, alhamdulillah sudah deal, bahasa Indonesia yang berakar dari bahasa Melayu ditetapkan sebagai bahasa negara, dan seluruh warga negara diharuskan bisa berbahasa Indonesia dan menggunakan bahasa Indonesia. Oke, teman-teman, demikian satu buah video. Dan silakan teman-teman bisa berkomentar. Kalaupun ada yang salah dari komentar saya ataupun kurang, silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.